Марий калык йӱла. Таче тудо кузе ила? Йӱлам аралымаште мер ушем-влакын пашашт, калык тӱвыран жанрже-влак, декоративно-прикладной усталык да моло тургыжландарыше йодыш-влакым Йошкар-Олаште Шанче практик конференцийыште каҥашеныт. Марий тӱрын ончыкылыкшо уло. Таче марте аралалт кодшо поянлыкым кушкын толшо тукымлан кодышо-влакат пытартыш жапыште ешаралтыт. Республикыштына Морко, Звенигово, Шернур, Кужэҥер районлаште изостудий-влак пашам ыштат. Кундемнам тыгак посна тӱрлызӧ-влак чапландарат. Кеч-могай погынымашат улшо проблемым нӧлталаш да тудым рашемдаш полша. Теве марий тӱрым шымлыше Тамара Молотован докладше кызытсе вургемыште тошто марий тӱрым кучылтмылан пӧлеклалтын. Тыштат тӱрлӧ экшык вашлиялтеш, ойла специалист. Теве тамга-влакым кузе да кушан келша, туге вераҥдаш огеш лий. Тиде законым чӱчкыдын пудыртат. Традиционный религийыште шке можо орнаментше уло, тудым тоже тыглай кучылташ ок лий. Вот. И вот палаш кӱлеш, конечно, могай тӱрым кучылташ лиеш, допустим, йоча вургемыште, посна ӱдыр йоча вургемыште, вара марлан кайыше ӱдырамашын, вот, посна ойыртем-влак лийыныт. Вот им тоже палаш кӱлеш. Кызытсе марий вургемыште специалист-влак эше ик ситыдымашым палемдат. Южышт марий тувырым утыждене шуко тӱр дене сӧрастарат. Тидат улшо нормым пудырта. Нимо уым шонен лукташ огеш кӱл. Тидым эше мемнан кугезына-влак ыштен коденыт. Тудлан эҥертен гына пашам ыштыман. Кызытсе жапыште мемнан посна вияҥеш тыгай этностиль. Кызыт вот сай верыште и посна мастар-влак тыгай мо кызытсе, вот именно кызытсе жаплан тыгай модный вургем-влакым ургат марий тӱр дене. Вот, пеш моторын коеш. И вот действительно марий вургем тоже женственный, мотор. И вот тыгай костюм дене ӱдырамаш самырык коеш. Марий вургемым ыштыкташ кызыт нимогай нелылык уке. Посна тӱрлызӧ-влакат сай вер ательештат йодмашым налыт. Но теве сценыште але калык коклаште эре икгай модель-влак йыгыжтарат. Калык йӱлалан эҥертен пашам ыштыше модельер-влак кӱлыт. Нуно улыт, но ик-кок еҥ гына. А марий тамга дене сӧрастарыме вургемым самырык-влакат чияш тореш огытыл. Но нунылан кызытсе сынан модный вургем кӱлеш. Сандене тиде куралдыме пасу. А вет тыге эше оксам ыштен налаш лиеш. Теве Татарстан Республик Набережные Челны олаште илыше 61 ияш Леонид Шабалин марий тӱрым 40 ийла гычак тӱрла. Уло ешыжым чиктен шогалтен. Кызыт тиде шке шотан бизнесыш савырнен. Марий вургемым налаш кумыланже шукын улыт, а теве ыштен моштышыжо шагал. Заказым пуат. Вот ынде мыйын тений шинча шеҥгек кайыш. Ом налын заказым. Тыге пондаш тӱржымат ыштем ынде, ныл тӱржымат пеледене ужалышым. Заказалышым, Ижевске заказалыш, Татарстаныште мынар еҥ заказалыш, теве шкемын уло. Специалист-влак палемдат, калык вургем эрвел марий-влакын сайын аралалт кодын. Теве Пошкырт кундемыште илалше-влак тудым тачат сурт коклаште чият. А тӱрлӧ йӱла пайремыш чыланат калык вургем дене лектыт. Пытартыш жапыште марлан кайыше ӱдыр-влак коклаштат марий вургемым чияш кумылан-влак улыт. Тиде ик шотшо дене модыш пура манаш лиеш. Кызыт у тукым кушкын шогалын. Тудын калык тӱрым шымлаш кумылжо уло, но тидлан материал, тӱрлӧ пособий шагал. Сандене самырык-влаклан кован шондыкыштыжо да тоштерлаште аралалт кодшо марий тувыр-влак полшен кертыт. Пример шотышто налаш лиеш тошто вургем-влакым ончаш, кузе тӱрленыт, могай тӱр дене сӧрастареныт тиде вургемым. Вот музейлаште ончалаш лиеш, вот тӱрлӧ и вуйчиемым, и посна тушто, как сказать, тувыр-влакым да мода ончылсакышым. Кызыт йӧршын у саманыште илена гынат, кугезынан поянлыкшым тачат кучылтына. Тошто йӱлам араленат шогыман, но тудым эше кызытсе илышын йодмашыжланат келыштарыман. Вет тошто еҥын ыштен кодымыжо айда лийже огыл, а чылажат шот почеш лийын. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.